hais lus txuas ntxiv mus. Ces thaum kuv mus txog ntua ntawm ib nta toj ntawd ces kuv tseem xav tias ua cas es tus Tswv yog koj no, cas hnub no es pom pom huab ho los los nag tshauv, nag tshauv tab los tej lub nag tshauv me me xwb, tsis los cov loj thiab, tab mas lub ntuj mas huab tuab tuab kawg nkaus li yom. Huab tuab tuab kawg nkaus li ces kuv tseem xav kiag tau li ntawd yom, kuv tias cas hnub no lub hnub ho tsis tawm tuaj no yom. Ces thooj txhij ntawd na thaum kuv xav kiag ntawd xwb os, ces ua muaj lub zog los kiag no hauv kuv lub caj dab, muab kuv lub caj dab lem kiag no ntsia kiag mus saum ntuj. Ces ua cas cov huab cia li faib tsuag tsuag cas lub hnub cia li tawm plaws tuaj. Lub hnub tawm plaws tuaj ua cas zoo li ib tug dav uas tib ntxuag ya plho, qhib plho yom, cas zoo nkaus li qhib plho. Ces cas kuv pom ib co zoo nkaus li yog nplej txij li hauv caug los xyov yog qis zog ho zoo nkaus li muaj cua hliv laws ho cov nplej ntawd mas npws loo, cov nplej ntawd mas npws loo lauj. Ces kuv tsis to taub ces kuv rov qab cia li khoov kiag rov qab los tsis ntsia lawm. Kuv cia li muab kuv ob sab tes mos kuv qhov muag tsuag tsuag no nyo nyem tas, ces kuv tseem pheej sawv ntsug ntawd xav tias yog dab tsi ne no yom, kuv tseem tias ntshe tsis yog kuv ob lub qhov muag tsis mob thiab pob no ces mos mos qhov muag tas ces kuv tseem tias cia kuv maj mam rov qab, maj mam nyas kuv mam rov qab saib kuv seb thaum ntawd mas yog zaum ob ne mas yog kuv tus kheej os, kuv tias kuv sim maj mam rov qab ntsia mus saum ntuj seb no yom. Cas kuv maj mam ntsia kiag rov qab mus saum ntuj no, o, ua cas cov huab rov qab faib cuag cas lub hnub tawm plaws tuaj thiab. Ces pom cov nplej zoo nkaus cua hliv laws ho cov nplej mas npws loo npws loo tag nrho ces o, cas kuv cia li pom kiag cov yaj coob coob dawb vog puv nkaus hauv lub hnub thiab. Pom kiag tias nyob hauv lub hnub ua cas muaj ib co yaj, muaj kiag ib tug laj kab, yog cov laj kab ntoo, zoo nkaus li yog cov laj kab ntoo Hmoob txhom es pom cov ncej ntoo txhom dawb vog no thiab muaj ib co niag nqaj ntoo tav tav li no thiab. Ua cas pom lub laj kab ntawd thiab, ua cas lub laj kab ntawd kuj xov tab mas lub qhov rooj laj kab tsis kaw li. Pom ib co yaj coob coob nyob rov sab hauv ho pom ib co coob coob kawg nkaus nyob sab laj kab nraud. Tag ces kuv niag ntsia, kuv niag ntsia ib me pliag, o, zoo li ntawd ces kuv tsis to taub dab tsi li. Kuv txawm cia li rov qab khoov twj ywm los ces kuv cia li tsis ntsia lawm ces kuv cia li rau siab ntso mus kev mus tos kuv tus me nyuam ces kuv mus mus, kuv rau siab ntso mus mus ncaj kiag pem tsev kawm ntawv uas phauj lawv tsev kawm ntawv na, sawv daws yeej paub, cov neeg nyob no yeej paub tias yog qhov twg. Ces kuv pom nyab Nom Pov nyob tom, nyob puag tom ib sab tod hu hu kuv tias, koj mus dab tsi os, koj mus dab tsi na, no rau kuv yom. Ces nws tias koj mus dab tsi na, es cas koj ho ceg ceg tawv thiab os no yom. Ces kuv tseem teb nws hais tias kuv mus tos me nyuam no rau nws xwb, ces kuv thab niam qhia nws hais tias yog ua cas kuv ho ceg tawv yom. Ces kuv mus txog tim tsev kawm ntawv yom, ces tsis tau txog caij uas lawv tso me nyuam tawm thiab, tab kuv ncaj qha mus noog niag, xyov kuv tsis nco qab tias yog tus poj niam kuv noog ntawd yog leej twg thiab, kuv cia nws yog cov poj niam lawv ua hauj lwm nyob tim tsev kawm ntawv Pis Nplis tias, kuv tias o, kuv tuaj tos kuv tus me nyuam es na has cas kuv tuaj txog ntxov zog nej tsis tau tso ces nej puas kam muab rau kuv coj mus tsev os, yog nej tsis kam no ces kuv nyob tos es kom txog caij nej tso es kuv mam coj no. Ces nws tseem saib kiag nws lub moo ntawm tes nws tias o, twb txog moo thiab, twb txog moo thiab ces koj twb txog txog ko ces koj coj koj mus mas no yom. Ces kuv tseem coj kiag, kuv tseem coj kiag kuv tus me nyuam ntawd ces kuv tseem muab nws tsaws kiag nqa yom. Ces kuv twb tsis, kuv tseem tsaws kiag kuv tus me nyuam ntawd nqa, mas kuv yeej tsis hais tias nqa li muab nws ob sab ceg caij kiag yus duav na nqa os. Kuv cia li tias nqa nws tus niag sawv ntsug no, kuv niag me nyuam tub ntawd mas thaum me ntawd mas nws kuj tsis yog cov me nyuam uas nkais nkais thiab os, nws yeej yog cov niag me nyuam tub uas npag tsawv thiab, kuj tsis rog rog thiab tab mas yeej tib tug me npag tsawv uas muaj tes muaj taw loj nteev thiab os. Ces kuv tseem muab nws nqa kiag li ntawd los puag tim tsev kawm ntawv los txog ntua tsev mas kuv yeej tsis hnov hnyav li na. Kuv hnov tias tus me nyuam ntawd tsis hnyav li thiab cas kuv yeej nqa tau nws li ntawd, nqa tib tug niag ko taw, ob sab niag ko taw ces yeej mus nrog yus lub cev ho yus ib sab tuav nws lub niag pob tw, ib sab tuav nws pem nws sab qhov tso caj npab no npuab no yus ces cia li los li ntawd puag tim tsev kawm ntawv los txog tsev. Ces los txog tsev ces kuv kuj los cia li los ua hmo noj tej thiab kuv cia li tsis nyeem Vaj Lug Kub lawm, kuv cia li los ua hmo noj tag ces ib ntsis kuv niag txiv los tsev thiab ces peb noj hmo tas ces wb los pw ces kuv tseem hais rau nws tias, Au, kuv hais rau koj, hnub no mas muaj ntau yam tshwm sim rau kuv pom rau kuv hnov no. Ces kuv hais rau nws tias, Es Tswv Yexus ua kuv hnov Tswv Yexus ob lub qhov txhab hauv qab xib taws hnub no es mob mob no rau nws ces wb twb pw saum txaj ces nws tseem tias yog no xyab tuaj rau nws saib no yom. Ces kuv tseem xyab rau kuv ob sab taw rau nws saib ces nws tseem xuas nws txhais niag tes tib niag plhws no kuv sab qab xib taws ces nws hais rau kuv tias, Ua cas es yuav mus dag tag npaum li, twb tsis muaj dab tsi ne no yom. Ces kuv tias, Ua, no ces tib niag plhws li ntawd ces mob qhov uas nws plhws ntawd thiab thooj txhij uas nws hais cem kuv li ntawd ces cia li mob cuag nkaus rab hmuv tib nkaug ntawm kuv hauv siab no lauj. Ces nws ntsia kuv lub ntsej muag, Au, tsis yog kuv dag, yog mob tiag lauj. Ces kuv tseem hais rau nws tias, Es yog no es koj tseem yuav ua kom kuv tuag thiab los? Ces nws ntsia kuv ces nws tias, Ua cas? Kuv tias, Mob kiag ntawm kuv hauv siab no cuag li ib tug hmuv nkaug kiag kuv lub hauv siab no. Ces nws ntsia kuv ntsej muag, Au, tsis yog kuv ua dag os, yog mob tiag tiag. Nws ntsia yog tiag lauj. Ces nws tseem hais rau kuv tias, Au, yog hais tias yog Tswv Yexus tiag no ces nws muab nws txhais tes ua ntoo cuam lub cim rau ces yuav tsum zoo, ho yog tias tsis yog Tswv Yexus no ces qhov mob no mas yeej tseem yuav mob mus no yom. Ces nws tseem muab nws txhais tes los ua kiag ntoo cuam lub cim hu txog huab tais leej txiv, huab tais leej tub, huab tais leej ntuj plig lub npe no ces ua kiag ntoo cuam lub cim rau ntawm kuv hauv siab ntawd ces qhov mob mob ntawd tseem zoo hlo lawm. Ces nws hais tias, Zoo los? No kuv tias, Zoo thiab. Ces nws hais tias, Es ntawm hauv koj qab xib taws ne puas zoo? Kuv tias, Hauv tsis zoo no yom. Ces nws tias, Yog no ces nws mam ua ntoo cuam lub cim rau thiab no ces kuv tseem xyab taw, nws ua ntoo cuam lub cim rau kuv ob lub qhov mob mob hauv kuv qab xib taws ntawd ces cia li zoo li ntawd los lawm. Ces cia li zoo kiag li ntawd los lawm os. Ces lub vas thiv ntawd ces nws tseem ho mus kas yees ces nws tseem hais tias cov phauj lawv kom nws mus yuav ib tug ntoo cuam. Tus ntoo cuam ntawd mas yog ib tug peintre es nws ua peintre thiab muaj ib co lus uas hais txog cov qhov txhab ntawm tus ntoo cuam ntawd no yom. Ib tug ntoo cuam ntawd mas yog ib daig luaj nkaus li ib xib no na, luaj nkaus kuv ib xib no nrog peb daig ntawv uas lawv sau, tus peintre ntawd nws sau Tswv Yexus cov qhov txhab nyob ntawd yom. Ces kuv tus txiv tseem mus yuav tau tus ntoo cuam ntawd los rau kuv yom. Ces nws hais tias kom kuv nyeem kom kuv thiaj paub yam no tus peintre ntawd nws peinte daim duab Tswv Yexus nyob ntawd thiab nrog tus ntoo cuam ntawd thiab nrog tus ntoo cuam ntawd mas nws yeej peinte tau zoo zoo muaj xim, muaj Tswv Yexus dai nyob ntawd tib si os. Tus ntoo cuam ntawd thiab muaj peb daig ntawv uas hais txog Tswv Yexus cov qhov txhab nyob ntawm Tswv Yexus lub cev yom. Ces kuv tus txiv tias kom kuv nyeem yom. Ces muaj ib hnub kuv muab nyeem yom. Kuv nco tias kuv muab nyeem, kuv zaum nram rooj kuv muab nyeem lauj, kuv muab nyeem ces Kuv nyeem cov lus uas hais nyob ntawm uas tus peej thaum ntawd sau ntawd ces kuv hnov mob tag nrho kuv cov xes lwj lawm. Kuv hnov mob tag nrho kuv cov tawv nqaij cov xes lwj lawm uas thoob plaws kuv lub cev no xyov lus Hmoob hais cas. Lus Fab Kis ces cov xes lwj cov plas kev tawm los nyob ntawm yus cov tej nqaij tawv no na. Kuv pom ib tug me tub nyob Mes Kas teb, nws hais tias nws raug txim es nws pom Tswv Yexus es tag nrho nws lub cev, nws cov me nyuam teev nqaij nyob ntawm nws lub cev no na, qhuas tus Tswv ua, qhuas tus Tswv no na. Me tub, kuv hnov mob kuv cov qhov nqaij cov me nyuam xes lwj na, Tswv Yexus cov qhov nqaij, cov qhov nqaij cov me nyuam xes lwj txhua thaj ntawd na. Thaum sawv daws, thaum neeg muab Tswv Yexus dai saum ntoo cuam mas tsis yog cov qhov txhab mob xwb na, yog tag nrho txhua teev me nyuam nqaij, txhua lub me nyuam xes lwj thoob plaws ntawm Tswv Yexus lub cev ntawd mob na ces Tswv Yexus ua kuv hnov mob thoob plaws kuv lub cev cov me nyuam qhov nqaij txhua teev ntawd ces kuv cia li mob dhau lawm ces kuv cia li tsis nyeem ntxiv lawm, kuv cia li tsis nyeem ntxiv ces kuv cia li muab kiag peb daim ntawv uas lawv sau nrog tus ntoo cuam ntawd nqa kiag mus pov thoob khib nyiab nraum zoov lawm os, nqa mus pov kiag thoob khib nyiab nraum zoov, vim hais tias mob dhau li lawm na yom. Ces kuv tus txiv tseem ntsia, nws tseem xav tias ua cas kuv ho muab tus ntoo cuam mus pov tseg thiab lauj no ces cov phauj mas lawv hais tias yog dab nkag hauv kuv lawm xwb mas yam no kuv thiaj li ua li ntawd no yom. Tiam sis mas kuv hais rau kuv tus txiv hais tias es kuv nyeem ces kuv cia li hnov mob txhua teev nqaij txhua lub xes lwj nyob ntawm kuv lub cev no ces kuv hnov mob ces kuv thev tsis tau li lawm thiab kuv nyeem tsis tau li lawm. Ces kuv cia li nqa mus pov tseg thoob khib nyiab ces kuv tus txiv tias kav liam mas tsuas yog koj tias nyeem koj mob ces koj tsis nyeem ces pov tseg kav liam. Kuv tus txiv tsis hais dab tsi thiab. Ces cov neeg los kuj tias, o, yog tias kuv muab ntoo cuam pov tseg li ntawd ces tej zaum yog dab